ykkur hérna... Ég er komið að setja mig. Já.
7974.
Nei, þeir eru ekki verið með það. You're ready? Gerði ekki að. Þetta eru 22, 27.
så kan du styre noget. Hvad hedder det?
Setja hann í gang. Setja hann bara í gang. Klárir. Tekur þetta. Gæði bara nú á takkið. Gamli aðeins.
Hitt ekki helvits fjöldi.
8 sinnum í triple síðasta leikur. Nei, sko það sem bjargaði mig líka, bara allt inni smelli 140, bara Já. bara neða, með svona 30 average og svo bara, þetta er ekkert skil.
að við 60 séum. Í 5 mínútur. Nei, þú var það að reyna það. Það fyrir bara í 5 sekúndur.
Ferðan. Hérna. Og þú grænt og þú byrjar og kasta fatturinn í Pabbi náði einhvern veginn að ná mig. Ég setti hann einhvern veginn svona upp í vinnu. Hún lá einhvern veginn bara svona, stóð bara fyrir búlunum. Ég ætla bara, þú bara er það ekki.
En já, bara, þú veist, jú. Móti Hjört. Það hérna. Vinna 4, Emma hún byrjar að púla, púlingin fyrir gegn og allt klárt. Það ættu allir búin að fá sem 12%. Það er spila á skjaldi, þannig að komum við bara í stellingar. Ef það ekki í 12%, getur þú til mín og eftir því. Það er búin dráð á leiknum með lögðarskjaldi, sjóðandi þetta tölur. Þeir sem eru komin með aukameða eða hliða. Árni Gísli, Sunna Valda, Arnór Málari, Darri Hrannar og Hannes Björn. Sæl. Ha? Stefán. Stefán fær, þú taka, hver er það ekki á? Stefán og hann, nei, Darri og hann líka. Hver er það? Segðu bara, fyrstu fyrir aðstöðu og kemur. Verður á. Let's go!
þessi snill.
skrifa upp. Hvernig kveikja það? Og svo líkurinn. Ábyrði aðeins. Nei, þetta er 12. Þetta er 5.
26. Sextíu einn plús 50. Sjö. Sjö. Nei, 8. Nei, 79. Fjörutíu og þrír.
26. Nee, 17.
Ekki seinast. Okay.
Kasta eitthvað áfram makið eða? Búin bara núna. Alveg bara, já, 24, 29. Hey.
Þetta er 45. Hvað, Þetta er 8. skora 15? Ok.
er klár fyrir þú, klár. Ég fæ græna. Nei. Já, nei, það fara tilbaka. Ok. Jæja, þetta er gaman. Ég er ánægð með þetta helvítis 20 þetta. Alltaf eitthvað smá skakt í mig.
42 held ég.
Gera. Gera hvað? Íta bara á. Ég er bara klár og spenntur. Correct. Hvað á ég að gera? Ég standa eitthvað fyrir. Hann pappinn.
sjálfum